Zaczynamy start! Można kibicować! Dawaj, dawaj i prowadzimy! Zasuwaj, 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 zasuwaj i po ziemi! I dalej, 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 szybko! Która drużyna pierwsza skończy? I zmiana! To już chyba ostatnia zmiana! Kto wygra? Uwaga! Która drużyna zwyciężyła? To zróbmy rozstrzygnięcie. Drużyna, która głośniej krzyknie hip hip hurra, wygrywa. Pojedynczo. 3, 4. To był jakiś kukuryku. Teraz chłopaki. To też jakieś kurczaki śpiewają. Uwaga. To chyba było 300. Nie słyszałem! Głośno, Ola! Już lepiej! 3, 4! Hip, hip, hurra! Brawo! Ogłaszam remis!